Hmaisabik ah biakinn caan ṭha, caan sunglawi in petu, amah thangṭhat biak thei le a thunung sim phuang thei dingin caan sunglawi in petu kan Pathian hmaisabik in thiang in thangṭhat ko seh. A pahnihnak ah ṭuanvo neitu, upatmi, rinsan a tlakmi, a ṭuanpi pastor te, kawhhran pastor te hnenah nan program sungah in rak than i, hiti biakinn thuthangṭha sim theinak caan ṭha in pek ruangah nan hnenah lungawinak tampi ka nei ti kha pahnihnak sim ka duh. Cun ṭuanvo neitu zate, kawhhran upa siseh, tuizing caan i ra suakmi Pathian a thangṭhattu, Pathian i a duhdawtmi fanu fapa nan zate tlun khalah Pathian in thluasuah lo pek cio hram seh. Cun hmuah cu ka lungawinak thu ka rel duhmi siseh la, i thei lo le hmuh dah lo tla kan um ding ruangah malte keimah le keimah van theihter awknak caan ka van hmang ta ding i, kei hi San Biak Mang ka si i, Tiphir khua a thei dah tla kan um ding, a thei lo tla cu kan um men thei. Falam peng Tiphir khua pastor ṭuan ka si i, kum 2022 ihsin Pathian i lo ram sung i hnaṭuan a thok rero mi ka si. Tuisun ah hin Pathian i lairel hi ka thei thei lo i, kan parah ziangtin lai a rel ding ti hi kan thei thei ṭheu lo. Sinain amah thu le hla zir pehzom dingah le a lo ram sung i hna thuk sin kau sin i kan ṭuan thei dingnak ah tiin, amai thu pehzom le zir thei dingin caan ṭha in pek i, kan nungkum May thla, thlacem lamah hin hinah ka thleng i, kawhhran lam khalah theihter awknak te tla cu kan rak nei rero zo. Hi cumi te ah malte kannih hi FBA ram sung Baptist kawhhran i pastor ṭuan kan si bangin malte zaangfah lo dil, kawhhran ṭuanvo neitu pawl pastor nen khan seh, zaangfah lo dil ka duhmi a um. Ziang a si ti le cu kannih pastor FBA dan ah pastor si le hmun dang i va feh kan si le kawhhran ah in va pek awk lo ding timi te dan kan nei. Cumi te a si ruangah kei hi hinah min ka pek awk lonak si. Min sang pawl tla cu min kan pek thotho. Nanmah i zohkhenh thotho kha kan si. Hinah kan um sungah Pathian in rem a ti si le tlawng tla kan ṭheh a si le, Pathian i lo ram hnaṭuannak dir sal i Pathian hnaṭuan pehzom sal ding kha kan si ruangah si ti kha hmaisa in theih thiamsaknak zaangfah ka lo dil hmainak ka sim duh. Cule tuisun ah hin ṭong dangdang kan si i, hrinhnam dangdang, ṭong dangdang maw, Zangiat siseh, Laizo in siseh, Hakha lam ṭong hmang in siseh, Khualsim lam, Lenhrim lam a phunphun in ṭong dangdang tuisun ah hin kan tam zet, phun tampi kan si. Asinain kan thutlangpi hi ko, fellowship i thutlangpi bangin Jesuh Khrih ah pumkhat kan si zia, Jesuh Khrih ah pumkhat kan sinak kan langter a si ti hi tuisun ah ka hmuh tikah thazaang tampi ka ngah ti kha sim ka duh. Cule hiti vek thuthang ṭha nanmah, nan hmaiah dingin thuthang ṭha ka sim thei tla hi a sunglawi ka ti zet. Ziangahtile cu kawhhran dangdang kan si ṭheh. Miphun dang kan si lakah, ṭong dang kan si lakah, kawhhran tla hi kan dang lai. Sinain Pathian thu ah pumkhat kan sinak kha kan langternak hmunah, hi hmunah a sannak hmun ihsin thuthang ṭha ka sim thei, thuthang ṭha simnak caan ka ngah tla hi ka lungawi hleice ti kha nan zate tlunah sim ka duh betmi a si. Cule thlacam malte dil ka duh betmi te a um i ziang si ti le tu caan ah hin kannih hi kan khua le kan ram hi ralkap i bom thlaknak ruangah ciam ṭheh in tikcu kan hmang. Lo lamah siseh, hramlak ah siseh, a phunphun, Zokhawthar lam siseh, Hakha lamah tiin ṭhenṭhek aw ṭheh kan si. Cumi sungah kannih tla hi cuih bom i a siatsuahmi ah kan tel ve i kan inn le lo i a ciam ṭheh ve i cumi ah zaangfah tein thla nan cam kan si le, pumpak i thla nan camnak, nanmah te thla nan camnak seh, kawhhran ihsin thla nan camnak khalah in mang hram uh. Pehzom in Pathian nih lo rangah thuk sin kau sin i kan ṭuan ding ruangah Pathian in kan hmailam hrang ziangtin khua in khan sak ti hi kan thei lo. Kan hrangah a ṭha bik cun rem in ruatsak ciami cu um ko ding. Cumi ah Pathian ih hnaṭuannak hi, Pathian ih thil ti theinak kan hmuh kauh sinsin theinak dingah thla in camsak hram uh ti kha hmaisa kan si, kan ummi si. Tuisun hi Bawipa ni Salm, sorry, Palm Sunday thangṭhatnak hla khalah kan sak rero zo bangtukin Palm Sunday ih leilung tlun pumpuluk ih zumtu hmuahhmuah ih kan hmanmi ni sunglawi, caan sunglawi a si bangtukin cumi thawn pehpar aw in Thuthang ṭha kan zatein thazaang lak tlang ding ih ka hrimmi Baibal Ca Thianghlim cu bulletin ah khal kan ngan zo, ngan cia in a um zo ih ka run siar peh ve ding. Zekhariah bung 9 cang 9nak le Matthai bung 21 cang 8 ihsin cang 9nak sung kha si ding. Ka run siar ding. Zekhariah bung 9 cang 9. Nan lungawi uh, Zion mi pawl, nan lungawi uh. Lungawi in au ciamco uh. Jerusalem mi pawl, zoh uh, nan siangpahrang a ra lai. Nehtu a si ih nehnak thawn a ra. Asinain lungnemmi a si ih laak par in a ra. Laak note laakpi ih fate to in a ra a si. Cun Matthai bung 21 cang 8 ihsin cang 9nak te kha ka run siar ding. Matthai bung 21 cang 8 ihsin cang 9nak kha ka run siar ding. Mi tampi in Jesuh fehnak ding lamzin ahcun an puan an rak phah ih midang pawl in hnahsawl an lak ih lamzin ahcun an phah ve. Jesuh hmai ih a fehmi pawl siseh, a dunglam ihsin a thluntu pawl siseh, an zate in, "Hosanna! David Fapa cu thangṭhat uh! Bawipa ih hmin in a rami cu Pathian in thluasuah pe ko seh! Hosanna! Pathian cu van a sang bik ah thangṭhat uh," tiah an au ciamco. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate in ram ah a thar in Pathian in thluasuahnak in piaksak hram seh. Camnak tawite kan nei ta pei. Biaktlak le thangṭhattlak, sunlawitlak a simi cungnungbik kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuizing caan ah hi hmun ah nangmah lo thangṭhat sunlawi thei, Palm Sunday tla Bawipa hmang thei ve dingah kan nunnak ṭha bik in in kaihruai ruangah a hmaisa bik ah na hnenah lungawi thu sim dingin thianghlim kan lo thangṭhat. Maw Bawipa kan Pathian, tuisun caan ih nangmah lo thangṭhattu hi taksa ah damnak in thlarau ah a dam hrih lomi khal kan um ko ding. Taksa lamah thinlung lamah phurrit zonzai a tuar reromi khal tampi kan um tla a si men thei. Bawipa kan Pathian, tuisun ih nangmah kan lo thangṭhatnak, kan lo sunlawinak, hi hmun ih kan thlennak in kan thinlung a damnak le kan thlarau thazaang thar kan ngahnak le cahnak thar kan hmuhsuak theinak thangṭhat sunlawinak a si theinak dingah le Thuthang ṭha kan hlawm khawm awk dingmi ziangkim khal hi Bawipa kan Pathian, minung thinlung ah hna ṭuan ringringtu na si bangtukin kan zatein thinlung sang ka awng in kan ngai ih kan theihnak, kan theih men lawng si loin kan nunnak taktak in nitin kan nunnak ih nundan ṭha, nundan dik in zirhtu na thunung a si theinak in thluasuahnak in piaksak hram aw. Jesuh min in thlacam kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Ziang rawl si a thaw bik ti si le cu kan sut awk le rawn rawl kan ti ṭheu ih, rawn rawl ti cu kan ril a rawn tuk caan ah ziang vek rawl a si khal le, hmeh thaw a si lo khal le, thaw zet in kan ei ih kan pum puar duh zet. Hi cu vek thotho in Thuthang ṭha sim timi tla hi hrekkhat in thlarau lamah rilrawng zet, hiarhal zet in biakinn kan ra thleng. Hi caan khat ni ah kan hal zetmi cu Pathian Thuthang ṭha sim ngai khal hi a rak si thei. Cu lo hmanah mi ṭhenkhat cun a biakinn thlen hrimhrim hi a ngai na ih thin a nuam ti ih a biakinn a ngainatu tla hi kan um thei. Hi cu tiang Thuthang ṭha sim timi thupi zet. Hmailam ah caan kan vun hmang ih a vun cem lamah Thuthang ṭha simnak caan si ding ti kan vun ding tikah Cuih a hngakhlap zettu, a rilrawng zettu pumpuar ko kan pek thei lo a si le cu ṭuanvo neitu a simtu hi kan mawhphurh a si, kan ṭheh. Cutikah tuizing ca ziang ka sim duh ti si le cu, Thuthang ṭha sim timi hi thil har zet si. Asinain kan biak kan Pathian cu ziangvek khal a hmang theitu, Elijah cu cawm ding khalah tlang-ak khal ramsa a hmang theitu Pathian a si ko ruangah Pathian hnen ih thlaza kan cam ih Pathian hnen ih kan hlan awk a si ko ahcun kan ṭongkam khat hnih te kan simmi khal hi a nung ding ih Pathian in hna a ṭuan ding ih nitin kan nunnak hrangah in cawmtu, in ticaktertu, thlarau lam khal in caktertu thazaang kan ngah cang thei. Ti cu ruangah thupi bik cu a simtu lawng thupi ka tinak si sawn loin a ngaitu khal in thupi bik cu ziang si ti si le cu ziangtinkim kan tuah dingah hin timtuah rang hi a ṭul. Hna kan ṭuan ding tik khalah timtuah ta tiangtiang hnu ih feh khi kan si ringring. Biakinn kan rat hlan khalah inn ihsin kan tim kan tuah cia. Kan neihmi a ṭha bik, a mawi bik kan timi kan hruh kan thleng aw, thlalang hmai kan ding, zoh kan mawi maw, a ṭha maw ṭha lo tiah kan tim kan tuah ta ringring vekin tuizing caan khalah lo sawm hai ka duh. Pathian thunung kan sim kan phuanmi sungah timtuah, thinlung sangka ong in ziang si thazaang ka ngah thei ding. Ziangmi si ka rak ei ve thei ding, ziang si ka pumpuar ve thei ding thlarau hrangah tiin, thinlung sangka nan rak on ih, Pathian in kan hrang ih sim in duh, in zirh duhmi ziang a si ti, hiarhal zetin nan rak ngai ding le sangka, thinlung sangka nan rak on ding tla hi thupi zetmi si ve. Hi tuizing ah Palm Sunday a si bangtukin ka thulu tla ka ngan zo, kan ngan cia na um zo ko ih, ziangkim nehtu, ziangkim nehtu ti kha a si ih, caan tampi ah kan Baibal sung kan siar a si khalah, Israel pawl nun, siangpahrang pawl ih nun kan siar tik khalah, mi cakcak Pathian in hrilmi pawl kan siar tik khalah, ral an do, caan tampi ah ral an do ih an neh caan cu a um ko. Samson ih nun kan zoh tik khal a si le, Pathian in thluasuah a pek ih Thlarau Thianghlim an umpi ih Filistin mi pawl run suak dingah ti Pathian ih a hrilmi a si ko nain ral a neh, taksa sinak ah ral tampi a that ko nain a neh lomi a um thotho. A neh lomi a ummi cu ziang si ti si le cu amah le amah a thinlung kha a neh aw lo. Cu ziang thotho in kan leilung tlun pumpi kan vun thlir kan vun zoh a si khal le ziangkim nehtu hi hmuh ding a um lo lo. Ziangkim nehtu tuizing ah thulu ka tar duhsaknak cu ziang si ti si le cu ziangkim nehtu kan Bawipa Jesuh Khrih cu ziangkim nehtu a si ti hi ka thulu ka tar duhmi si. Ziang hmuahhmuah nehtu, ziangkim nehtu a si zia tuizing ah kan zaten thazaang lak tlang ah thulu ka tar duhmi a si. Palm Sunday kan hman ruangah kan saya le pawl tla in sim zo tla cu si thei. Keimah khal hi, pastor ka ṭuan hnu ah hin Palm Sunday timi hi ka run fiang leh sa ni maw ne hnu lampi a fiang lo tla kan um men thei. Himi zawn te ah Palm ih sullam cu kan theih cia bangtukin a ra lai dingmi Easter Sunday a thlen hlan ih timtuah cianak sunglawi zetin kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem khuapi ih a lutnak thu kha kan hmuh theimi a si. Hngirhso le thangṭhat le sunlawih ih Jerusalem khuapi a luhnak sunglawi tak ih caan a hmannak kha kha kan Bawipa Jesuh Khrih kan hngilh lonak ih kan tuahmi a si ti kha a hmaisa sim ka duh. Cumi ṭheh in Palm timi hi kan dictionary kan vun zoh a si le, ziang a sim duh ti si le, palm timi cu, ungpin ti a si. Lai ṭong cu kan nei lo tio, ungti kuang ti si le, ungti kha Kawl ṭong thotho a si, kan zate kan thei ko ding ih. Ungpin ti kha si, cumi a hnge pawl, Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem ih sunglawi zet ih a luh tikah khan, mipi a dungthluntu pawl in siseh, mipi pawl khal in siseh, khai, John a tumpi 12, a fate 13 kan siar a si le, tum kuang kha an lak ih a ti, tum hnge kha an lak ih cutin kan Bawipa Jesuh Khrih kha an hmuak ti kha, kan hmuh theimi a um. Hi sullam a nei. Cumi Palm timi thingkuang a hnge ih sullam a sim duhmi cu ziang a si ti si le cu mifim thiam pawl ih an simmi ah nehnak, victory, nehnak ti kha a si, a si lo le lungawinak, Mirang kan hla a si le cu joy, lungawinak ti kha a sim duh ti a si. Cumi ah a sim duhmi cu victory timi a sim duhmi ziang a si. Nehnak timi a sim duhmi bikmi kha ziang a si ti si le cu kan sim zo bangtuk in leilung tlun dan ahcun ziangkim neh thei timi a um lo, ziangkim nehtu timi kan hmu lo leilung tlun ah. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih cun ziangkim a neh ih hi leilung tlun a ra suah ihsin tangdornak, thinsaunak, a niambik dinhmun ihsin a suak ih harnak hmuahhmuah tuar ṭheh hnuah thing cross parah khen a si hnuah thihnak a neh a thosal. Cumi kha a sim duhmi taktak, nehnak taktak, ral nehnak menmen le thil kan tumtahmi kan ngah suak, ka neh suak, ka buan suak a si ti sawhsawh menmen a si lo. Nehnak taktak kha victory timi a sim duhmi a si ti kha mifim pawl, mithiam pawl ih an simmi ah kan hmu thei. Cumi thawn pehpar in pakhat deuh ih a ummi joy ka timi ah lungawinak a ti tikah hinah khalah lungawinak timi cu hiti hnih sawhsawh men, lungawi ih lam ti sawhsawh men kha a si lo a ti. Cumi lungawinak timi cu ziang a si ti si le cu thinlung tak, nunnak tak, thinlung ihsin a suakmi lungawinak kha a hmuhsakmi a si ti kha palm timi ih sullam kan zir theimi a si. Cumi ah kan Bawipa Jesuh Khrih in Jerusalem khuapi a luh ding tikah ziang a hmang ti si le cu laak a hmang. Laak a hmannak khat ah sullam a nei thotho. Laak le a bang awkmi cu rang le laak hi bang aw zet an si. Ziang ruangah rang a hmang lo ti si le cu rang timi cu war maw? Ral a hmuhsak ti si. Laak timi cu ziang a hmuhsak ti si le cu hinah zawn tiah laak ih sinak le a hmannak ih sullam mifim thiam pawl ih an simmi ah ziang a si ti si le cu an fate zet nain hna an ṭuan thei zet a ti. Cun an ngawi ngam zet ih an tuar thei zet fawn a ti. Cun a pathumnak ah an zam cu a ṭha zet lo nain rin an tlak zet ti a si. Sullam a nei kan Bawipa Jesuh Khrih in laak a hmannak. Jerusalem khuapi a luh ding tikah rang hmang loin laak a hmang. Cumi ah a sinak, laak ih sinak kha a thuk deuh in an von sim fiang bet ih ziang a si ti si le cu tangdornak a hmuhsak ti si laak in. Tangdornak a hmuhsak, a pahnihnak ah remnak, peace, remnak a hmuhsak. A pathumnak ah a sekhan, service. Kan Bawipa Jesuh Khrih himi zawn te ah Filipi bung 2 cang 7 lam ihsin kan siar si le ziang kan hmu ti si le cu kan Bawipa Jesuh Khrih ziangkim neitu a si. A sinak hi mi maksak a si nain a sinak hmuahhmuah tan tahratin, hnen-um sinak la tahratin khawvel kanmah rundam dingah a rung suak ti kha Filipi bung 2 cang 7 cang 8 lam kan siar si le kan hmu thei. Hi cumi ka sim duhmi cu ziang si ti si le cu kan Bawipa Jesuh Khrih khan hman a duhmi laak ih laak a hmannak sullam in thil tampi a hmuhsaknak thu kha run sim let ka duhmi a si. Cule kan siar zo bangtukin, kan theih ringring bangtukin, kan Bawipa Jesuh Khrih san lai maw, Jerusalem khuapi pawl kha mahte nuam tak le zalen tak ih uk awk an si lo. Ih Rom khuapi, Rom acozah ih ukmi an si tikah hin an zalen lo zet. A khun tampi an khuan ih nekrawk in an thil an long ih ram an nei lo ih an duh vek an nung thei lo ih an farah zet ih hna an ṭuan tik khalah dinhmun sang luah thei lo in harsa zet ih hnaṭuanmi farah zet ih dinhmun ih rak um an si. Ai san lai kan Bawipa Jesuh Khrih san lai ah khan cutluk ih harnak rak tong an si. Hi hinah zawn ah von sim sehla, Kan Kawlram dinhmun kan thlir a si le, tuihlan dinhmun rengreng khalah kan thlir a si le cu, Kawl ih uk kan si tikah kan zalen lo zet, kanmai duhmi khal kan tuah thei lo vek dinhmun khin kan um. Fimthiamnak lam, acozah lam, uk awknak, kaihhruai awknak lam khalah kan zoh si le, nang cu khuinak mi na si ti si le cu Laimi, ziangmi biaknak ti si le cu Khristian ti si le cu in hmu niam zet, dinhmun ṭha khal hi kan rak co thei lo zet. Hi cu vek nawn khin Jerusalem khal kha Rom cozah ih ukmi an si tikah ziang si an ṭul, an harsat tuk tikah ziangmi an ṭul ti si le cu khai harsatnak ihsin luat an ṭul, luat an ṭul tikah kan Bawipa Jesuh Khrih an rak hngakhlap ve zet. Ziangtin an hngakhlap? Runtu si dingah. Kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem a lut tik khalah khan ziang an ti, "Hosanna! David Fapa cu thangṭhat uh," ti si. Ziangtin si an hngakhlap dan ti si le cu hinah cuih nihnen zetmi a simi Rom acozah ih ukmi harsatnak a phunphun tong in um tikah runtu khai si harsatnak sungih luat an duh zet tikah runtu an ṭul. Runtu hi an ngaina zet, an hngakhlap zetmi a si ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih an hngakhlap dan ziangtin an hngakhlap ti a si le cu a pakhatnak a cakmi siangpahrang, a cak zetmi siangpahrang a si ding ih in uk ding ih huham nei zet in ziangkim thil a tuah ding ih kan luat ding, kan zalen ding, ziangkim ah zalennak kan nei ding, kan thinlung khal a zalen ding ih kan ei in zonnak ziangkim kan taksa khal zalennak kan hmu ding ti hi an hngakhlap zet ih cuih an hngakhlap dan cu siangpahrang si dingah kan Bawipa Jesuh Khrih kha an hngakhlap. Siangpahrang ka ti tikah neingan hi lam siangpahrang maw? In uk ding, in run ding ti khin an hngakhlap zet. Cun a pahnihnak ah zamrang zet ih runsuaktu si dingah an hngakhlap kan Bawipa Jesuh Khrih kha. Thil hmuahhmuah a danglamter ding ih hi kan tuarmi harsatnak pawl hmuahhmuah ihsin danglam zet in thil kan hmu ding ih cumi ihsin luatnak kan hmu ding a si ti an hngakhlap zet, kan Bawipa Jesuh Khrih an rak hngakhlap zet dan. A pathumnak ah mangbangza thil tuahtu. Mangbangza thil tuahtu kan ti tikah nauhak kan si le cu video sung ih kan hmuhmi maw, dawithiam ti vek pawl a phunphun huham nei zet ih thil ti danglam thei. Cuvekin kan Bawipa Jesuh Khrih kha Jerusalem mipi pawl khalin an hngakhlap zet. Cumi ah zawnte ah von cun duak ka duhmi cu a pehpar lo zet nain kan Bawipa Jesuh Khrih a suahnak thu ah mifim pawl kha, arsi zohthiam mifim pawl kha arsi an zoh tikah, "Aw, hi cu arsi danglam a si, thil maksak, thil pakhatkhat a cang ding a si," ti zohthiamnak thawn an zoh tikah kan Baibal sungih a rak sim cia bangtukin a kim ding a si ti thil hi an von tuak tikah, "Aw, hi cu runtu a suak ding," ti anmah khai arsi zoh in an feh vivo tikah, cuih arsi an zoh rero lai ahcun an fehnak lamzin hi a tluang zet. Asinain khai mifim pawl khalin an ruahnak ahcun ziang um ti si le cu, siangpahrang rundamtu a suak ding ti tikah cun Bethlehem caw rawl cu an ruat ban lo lawlaw, caw rawl einak caw inn cu an ruat ban lo lawlaw. An ruat ban hrimhrim lo. Siangpahrang runtu a suak ding an ti tikah kan von ngaihtuah ve uhla, von ruat ve hnik uhla. Siangpahrang a suak ding ti cun, siangpahrang innpi sin a suak ding a si lo le, khuapi siangpahrang tesinfa ihsin a suak ding ti hi cu kan thinlung mitthlam khalin a lang ko ding. Cuvek thotho mifim pawl khal kha cutin an ruat ve. Rundamtu siangpahrang a suak ding an ti tikah arsi ih lam a hmuhnak kha zoh lo, anmah thinlung ih ruahnak le, aw, cutin a suak ko ding ti an thinlung ih ruahnak ihsin lamzin an pial ih khuapi an feh ve tein ziang si a cang ti a si le cu buainak, Judea ram sung ih hmuahhmuah nauhak te thah tong, mitthli tlaknak thleng. Hinah zawn ah ziang ka sim duh ti si le cu, kan Bawipa Jesuh Khrih hi tuihsun caan ah nang le kei in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih ziangtin kan rak hngakhlap ve? Ziangtin kan rak hmuak ve? Caan tampi ah biakinn sung kan thleng, Pathian kan thangṭhat, Hosanna, Pathian cu thangṭhat ko seh. Kan thangṭhat, kan sunloih. A si ko nain caan tampi ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan cohlan dan, kan rak pom dan, kan ruahnak vek, kan rak hngakhlap dan vekin kan par i thil a thlen lo tikah caan tampi ah kan bei a dong. Kan bei a dong i kan riah a sia i caan tampi ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian i kan par i thil a thlenter dingmi a thleng thlang lo i, tu tiang thla ka cam, hi tuk ka dil, a hnenah hi tuk in thla ka cam, ziangah so ka ngah lo tu tiang, tiah a phun a zaimi tla kan um men thei. Ziangtin kan hngak? Atu i caan kan boruak kan thlir si le, hi nai a thlengmi hi mi tam sawn hi boruak sia hnu ah a thleng hi kan tam zet ding in ka ruat. Hi cu tikah ziangtin si hi kan harsatnak sung ihsin in rundamtu ding, in run theitu ding hi ziangvek kan Pathian kan rinsan tikah ziangtin kan rinsan i, ziangtin kan hngakhlap i, hi harsatnak pi sung ihsin ziangtin in luatter ding, ziangtin in luatter ding. Caan tampi ah kan thinlung i duhdan le kan ruahdan vek cun thil hi thleng aw vuk ko sehla, nuam vuk ko sehla cu kan duh ko. A duh lo zohman kan um lo. Cuvek thotho Israel mi pawl khal kha rundamtu an ṭul zet lai caan a si tikah an hngakhlap vekin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thleng lo. Ziangtin a thleng sawn ti a si le cu an zumdan vekin a thleng lo tikah ziangtin a thleng ti si, a niam bik lungnem tangdornak thawn a niam bik dinhmun lak in hnen um sinak la tahratin kanmah minung vek harsatnak tuar in kan hnenah a suak. Ziang an ti, Jerusalem mipi pawl in ziangtin an rak hmuah? An neihmi puan an lak, an phah. Tumkau hna thawn he le tiah an thangṭhat, an sunloih, an au, "Hosanna, Hosanna," tiah an au. Hosanna ti a sullam cu rundamtu a si lo le thangṭhat uh tinak a si. Cui tumkau nipi Palm Sunday ah, kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem ah sunglawi zet in a luh ni ahcun, "Hosanna, thangṭhat uh, David fapa cu thangṭhat uh, Pathian in thluasuah pe ko seh, Pathian hmin in a rami cu thangṭhat uh," tiah an ti rero ko nain, caan a rung rei i zarh khat hrawng a rung liam tikah, "Hosanna, thangṭhat uh," ti i aunak ṭongkam in ziang a ra suak ti si le cu, "Thinglamtah ah kheng bet uh," ti kha rung suak re. "Thinglamtah ah kheng bet aw, kheng bet aw," ti si. Ziangah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a rat ding dan kha in run theitu taksa dan i neingan hi tuah i in run thei dingtu ti i an rak hngakhlap tikah an rak hngakhlap vekin thil a cang nawn lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha an hngakhlap vekin a ra thleng lo tikah cun, "That uh, that uh," ti autu riam hi ṭongkam ah a suak. Tuihsun ah zumtu nu le pa, u le nau kan zaten thangṭhatnak hmun ah kan thleng, asilole hmun pakhat khat ah kan feh. Caan tampi ah kan au, kan thangṭhat. Mi hrekkhat mi tampi cu biakinn sung thleng in zumtu sinak langter ti vek tampi kan um. Biakinn sung lawngah Pathian thangṭhatnak hmun vekin a ruattu tampi kan um. Biakinn sung i kan thlen dan i kan lungput kan ruah dan le Pathian kan thangṭhat dan, kan um dan, kan thinlungput kha nitin kan nunnak ah si ringring sehla ziangtluk a nuam pei. Israel mi pawl khal in khai kan Bawipa Jesuh Khrih kha an hrangah, kan hrangah thil in tuahsak ding, in rundam ding, luatnak in pe ding, tiah an rak hngakhlap i an hngakhlap vekin thil a thlen lo tikah an phatsan riai si. Nang le kei phatsantu kan si bang phan ngaingai. Phatsan hi a olte, thi le nun kal thlang sehla kan phatsan tla si men thei tio, sim a thei lo. Kan zumnak a hnget lo ahcun phatsan hi a olte. thleng bet aw ti saltu tla kan si lo an ti. Curuangah zumtu nu le pa u le nau kan zaten lo sawm ka duhmi cu ziang si ti si le cu Pathian kan thangṭhatnak biakinn thianghlim kan thlen. Pathian kan sunlawinak hmun kan thlen biak hin nitin kan nunnak ah Pathian a thangṭhat kan nunnak kan si. Ka lo sawm duh ngaingai. Cumi kha kan Bawipa Jesuh Khrih in duhsakmi si. Ziang si in duhsak bet ti si le cu nan hrangah tumtahnak ka nei, siatralnak si lo, nan hrangah ṭhatnak ka tumtah a si, in ti ringtu kan biakmi Pathian a si. A met tiang a hngak theitu, a tuar theitu tu cu rundam a si ding. Kan Pathian ih kan parih khua a khan dan, rem a ruah dan, kan rak hmanhmawh tuk ṭheu ih caan tampi ah minung sinak ah kan rak hmanhmawh tuk tikah kan Bawipa Jesuh Khrih a sunlawi ding, a sunlawinak kan hmu thei lo. Curuangah kan zate kan Bawipa Jesuh Khrih cu leitlun a rat tikah ziang mi thawn a ra ti si le cu tangdornak a niam bik dinhmun lak tahratin nehnak, thing cross par khenbeh a si hnuah nehnak taktak co. Caan tampi ahcun nehnak kan ti tikah kan parah ṭhat lonak a tuahtu ṭong ṭha lo ih an ṭongmi kha diriam zetin von lem fukfo ve sehla, a ṭong vekin ai khati rak ti kha cutin von ti ve sehla cu diriam zet ding nan si kho. Kan ruah caan tampi um men ding. Cuih a ṭongtu khal in cuih in dodaltu le in relsiatu pawl hnenih anmai ṭong vek ih von ṭong fuafo ih von diriam zet ih von ṭong ih von let ih daite an umsak kha nehnak ah kan ruat ṭheu cu caan tampi ah nehnak a si lo, nehnak a si ringring. Cunak sungin nehnak cu ziang si ti si le cu tangdor ti ṭong thiam lo vek te maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih nun maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih kha leitlun a rat tikah kanmah rundam dingah a sual a phunphun in a hawl. That dingah a sual, phiar dingah a phunphun a sual an hawl. A ti thei maw? Ti thei tuk. A lehrul thei maw? Lehrul thei tuk. Asinain a lehrul lo. Ṭongkam khat hman a ṭong lo. Kheng bet uh, kheng bet uh ti au rero mi pawl. Amah lala a hremtu pawl hrangah ziang a ti ti si le cu, ka Pa, ziang kan tuah ti an thei lo, an sualnak ngaidam aw, a ti thei lai a si. Tuihsun caan ah zumtu nu le pa u le nau kan zate thahrum cahnak le thil ti theinak cahnak ih mi neh kha mi neh a si lo. Diriam zet ih ṭong ih mi ih siatnak le mi ih siatral ṭheh lak tlak um nawn lo ko ih von ṭong sehla diriam tak ih a si ko ti kan von ruam ih kan von ṭong suak ih daite in um kan neh kan timi khi nehnak a si hrimhrim lo. Nehnak cu ziang si? Ṭong thiam lo bangtuk te ih daite ih tuar thei. Kan Bawipa Jesuh Khrih zianghman thei lo bangtuk mi aa bangtuk te a tuar cuahco le a niam bik thinlung put nei tahratin a tuar cuahco ih harnak hmuahhmuah a neh bangtukin ziangkim a neh ṭheh bangtukin kannih zumtu nu le pa u le nau kan zate khal in Thin hmakhat ahcun von thong sehla cak um ti cak ih tlangval cak deuh le pacang cak deuh cu kan ruah kan caan khal tampi um ding. Kut von thlak sehla, von sit sehla maw, pakhat khat von tuah sehla, von vuak sehla maw, kan rem lem lo mi, in rem lem lo tu kha diriam zet ih von tuah fukfo ve sehla maw, kan duh caan tampi um ko ding. Asinain khai von tuah lo ih von sum aw ih caan malte von lak ih thinsau cu ih tangdor cu ih kan Bawipa Jesuh Khrih nun bangtuk ih von um ih von sum aw ṭenṭo kha kan hrangah cun nehnak sawn a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih in zirh a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a ra suahsan, kan hrang ih a suahsannak kha cu a si. Kan hrang ih rundamnak a thlennak san kha cu a si. Tuizing ah kan zaten ziangkim nehtu kan Bawipa Jesuh Khrih a zumtu, a theifiangtu cun kan theifiang. Ziangkim nehtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si bangtukin nitin ih nun in zirh dan, kan Baibal sung ih in simmi tlangpar thuzirhnak pawl a phunphun, in simmi, kan Bawipa in zirhmi, amah a nun rori zohṭhim tlak ding ih a nunnak ih in zirhmi pawl kan thlun ih mai thinglamtah phur in kan Bawipa Jesuh Khrih dung kan thlun ih a cemnetnak tiang amah ih thil ti theinak, a sunlawinak kan hngah thei a si ahcun, khakha kan Bawipa Jesuh Khrih a duhdingmi a si lo. Ziangkim neitu kan sinak khal cu a si. Cuih neitu kan sinak cu kan Bawipa Jesuh Khrih a neh cia ṭhehmi, kan Bawipa Jesuh Khrih dungthluntu kan si bangtukin khai a dung kan thlunnak thawng ihsin caan tampi ah kan parah harsatnak tampi a thleng ko ding, kan mitthli tlak caan khal tampi a thleng ko ding. Asinain tuar cuahco in thinsau tein kan Bawipa Jesuh Khrih nun bangtukin ziang hmuahhmuah thahrum suahnak, riansiatnak, dokalnak a phunphun hmuahhmuah kha a neh theitu, kan Bawipa Jesuh Khrih in a tuar theitu, a neh theitu zumtu ṭha, zumtu dik kan si cio theinak dingah Thuthang ṭha kan simmi kan zate hrangah Pathian in thlarau thluasuah in piaksak seh. Amen.